Adun na tawen tinaglabas nga sikatin nag-inay-aya si kalay ipagtuyusan daytoy rikna iti tunggal aldaw sikati sap-sapulen toy mata wen puto si kalaeng pinag-ay-ayaten tilagsit ti adu nga sulisog nga pudnoken kaday to'y puso uray iti labes ti adu nga among nga siksikalaeng ti inak ay ayaten iti unek dagijay at tawtuwen among asikalaeng tunggal rabi ikarkararag ko ti apo ijay nga to sikaawan sa balit ikagasat ko si kamit laeng tinang puno kadagite tagainat ko wen pudno awan sa balit maniput bay aniversario nga agasawa.